Pamiarsa, pangargan majeng para kreator lokal, sapisanan anggén galah nguratiang karya para penyandang disabilitas sané katureksain madué selah tur genah, saha panyayuban hukum rauhé mangkin kasukserahang sertifikat hak kekayaan intelektualnyané. Kawéntenan 34 sertifikat HKI ring kawéntenan karya seni, sastra, ilmu pengetahuan miwah teknologi, saha desain industri asli Buléléng, kasukserahang olih Bupati Buléléng Nyoman Sucitra. Bengkala ini kan. Nah, di Bengkala sekarang sudah Janger Kolok itu, nanti kita akan kerja sama juga dengan beberapa ini ya, universitas untuk menggali apa sih sebenarnya kok ada di Bengkala ini. Dan kita akan mungkin itu akhirnya kita akan dorong sehingga orang lebih mengenal lagi, oh, Bengkala ini ada mempunyai ciri khas. Sokongan taler rauh saking Kantor Wilayah Kementerian Hukum Provinsi Bali, Eem Nurmanah pinaka Kepala Kanwil Kemenkum Bali nugesang, yéning kawéntenan inucap antuk ngicénin panyayuban hukum ring kreativitas penyandang disabilitas. Silih tunggil angga sané nrima HKI, sané sampun nelebang usada tradisional minyak anget duk warsa 1980 maosang, nénten osah yéning kapanggih produk sané patut. Kita tidak merasa bersaing, kita tetap akan maju, akan memperbaharui produk-produk yang lain karena kita juga mempunyai produk-produk yang lain yang belum terdaftar di Balai POM yang nanti rencananya akan saya daftarkan di Balai POM dan biar mempunyai HAKI juga. Ring galah pungkuran, kaaptiang mangdané sayan akéh karya kreatif sané molihang pangargan, mangdané sida ngwéntenin kasukertan, kamandirian ekonomi, sapisanan nglestariang kekayaan budaya lokal Buléléng. Yasri Yuli, Bali TV.